Selam, dostlar. Geçti 2020-ci yıl. Bu yılın içindä biz geçirdik türlü duygular. Neredä islää duygular, neredä prost duygular. Hepsimiz biz geçireriz yaşamamızda türlü duygular. Biz insanız, onuştan biz yanılêrız. Biz isteeriz yapmaa islää, a olêr diil hersi islää, olêr prost ta, olêr islää dä. Yaparkana bir çıkış bu yılın, biz göreriz, ne biz yapabildik bu yıl, ne biz yapamadık. Biz neredäsä pişman olêrız. Sorêrız Allahtan, Allah prost etsin bizi. Prost etsin bizim günahlarımızı, afetsin. Eski Baalantıda var bir istoriya İzrail için. Ezdra kiyadında. Orada yazêr, ani onnar düşmüşlär kola. 70 yıldan sora padişah Kir kolverer onnarı evä. Etiştiynän evä, o insannar çeketmişlär genä yapmaa kendinä yapı, evlerini düzmää. Angı evlär kırıkmışlar, 70 yıl onnar durmuşlar boş. Da onnarda çekeder eni yaşamak. Bakarak bu örnää, onnar geçirmişlär zor yaşamayı. Zor yaşamak olmuş onnarda, onnar gelincä evä, çekedincä hepsini çeketmedän. İşte eni yıla bizdä çekeder bir eni sayfa, çekeder bir pak yaprak. İstärseydik çeketmää bu yıl pak yapraktan, biz lääzım danışalım Hristosa, biz lääzım danışalım Allaha, ani O bizi paklasın, versin bizä pak ürek, versin bizä pak yaprak. Ani biz çekedelim bu yılı pak yapraktan. Bakın, ne yazêr Bibliyada, Eni Baalantıda. Eer günahlarımıza şaatlık edärseydik, O olarak inanç hem dooru günahlarımızı afeder hem bizi kötülüktän paklêêr. Allahın yardımınnan çekedelim yılımızı pak yapraktan.